Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei monirē, i roto i te faʻanahoraʻa Fare Māhina tātou, tei haʻamata i teie hora tae roa atu i te hora 12 maʻiri, ā. Nō tā tātou faʻanahoraʻa mau manihini, tē haʻamāuruuru roa ra vau i terā māmā nō te pae Tuamotu tei ʻāfaʻi mai i teie mau faʻaunauna. Tā tātou e ʻite ʻāruʻa, terā, tā tātou e ʻite ra i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, te auraʻa, e ʻohipa tē tupu i teie mau mahana e haere mai nei, nā te mau pae Tuamotu e Maʻareva mā, i ō tātou nei. Tā tātou rā mau manihini hōroʻa vau, nā Lena i te reira, e faʻaʻite mai tātou. Il y a Mario qui a trop fait la fête, hein. Il a une voix un petit peu cassée, vous avez entendu ? T'as vu, Mario, qu'on était en yin et en yang, toi en noir et moi en blanc. En tout cas, nous, on est comme d'habitude et comme chaque jour très, très heureux de vous retrouver pour Fare Māʻohi. Aujourd'hui, lundi, nous serons avec Rosalie Williams pour parler de l'exposition vente des Tuamotu Gambier avec la fédération Te Vahine Marangai no Fakarava. Ça commencera le 21 novembre, bien sûr, et ça se déroulera jusqu'au 2 décembre à l'ancienne présidence. Moetia Amaru et Purea Tefaora seront également nos invités. Elles nous inviteront au gala culturel de l'association Rima Taurea et ce sera à Papara. Pour les informations, tout à l'heure, on sera avec Chiquita Teiva Darouzès et puis Evelyne Ramon et Mata Simpson viennent nous parler dans le cadre de la Journée internationale de lutte contre les violences faites aux femmes de cette deuxième édition de la course relais tout autour de l'île, Cours pour elles, c'est comme ça que ça s'appelle, et c'est organisé par les associations Utuafare Mataia Naa et Courir en Polynésie. Et ce sera ce samedi, hein, donc les inscriptions, ce sera demain et on en parlera bien sûr plus en détail. Amélie Ponce, oui ? Et tu feras partie aussi ? Ouais, tiens, allez, on fait une équipe. Attends. Oh. C'est que les femmes. Amélie Ponce et Aimata Tong pour la journée internationale, justement, celle que je viens de citer. Le dimanche 25, vous donne rendez-vous à la Maison de la Culture. On brise les tabous et les silences pour parler de violence conjugale. Terā ia tā tātou mau manihini e fāriʻi mai i teie taime nei. ʻOi, sorry te ʻahu. ʻAita, mea sorry pauroa mātou i teie mahana. Nō terā mea Monday. Tae noa ʻōna i niʻa i te tris, e riro ʻōna haʻamata e tārere riʻi. ʻAe, Copine, tō raro. C'est bon, tō tātou parasaira. Bonjour Amélie, bonjour Aimata. Bonjour. Donc la Journée internationale pour la lutte contre les violences faites aux femmes. Certains disent oui, pourquoi aux femmes ? Parce qu'il y a des enfants, il y a des hommes. Alors qu'est-ce qu'on leur répond ? Ça concerne tout le monde, même si la journée est consacrée aux femmes. Oui, alors c'est vrai que c'est une problématique qui concerne plus largement l'ensemble de la cellule familiale, mais c'est vrai que la journée des droits de l'enfant existe déjà et la problématique qui concerne les violences faites aux femmes est quand même particulièrement importante pour ne pas la mettre en avant et, voilà, il faut, passer inaperçue, même si on sait que les violences contre les femmes auront effectivement des répercussions sur l'ensemble de la cellule familiale. Alors, on parle des femmes, mais il y a aussi des hommes qui sont battus. Est-ce qu'ils sont invités à en apprendre un petit peu plus à cette journée ? Oui, alors tout à fait. Donc effectivement, on met en avant la cause des femmes, mais la problématique des violences étant plus large, tout le monde peut venir se renseigner à cette journée, qu'on soit jeune, qu'on ait été témoin de violences, qu'on soit soi-même victime, qu'on soit un homme, une femme, un adolescent. Le but, c'était vraiment de pouvoir proposer une grande journée avec un maximum de professionnels pour que tout le monde puisse trouver des réponses à ces questions et surtout pouvoir faire de la prévention sur la problématique des violences. Est-ce qu'on sait pourquoi il y a tant de violences ? Est-ce qu'on a fait un sondage ? Est-ce qu'on a des raisons comme ça qui sortent plus que d'autres ? Alors, ce qui va quand même fortement expliquer les violences faites aux femmes, ça va être, bah, le statut que peut avoir la femme dans la société, des rapports de domination et d'emprise qui sont, bah, malheureusement à l'heure actuelle plutôt portés, on va dire, à l'encontre des femmes. À l'encontre des femmes. Mais je veux dire, il n'y a pas, est-ce que ça touche tous les foyers ? Est-ce que forcément ça va être dans l'imaginaire, on va peut-être se dire, c'est peut-être plus les foyers où ils ont des difficultés financières. Mais est-ce que c'est le cas ? Alors non, c'est pas le cas. Il faut sortir de ces représentations qu'on a que une femme, alors souvent c'est la femme victime de violence, la femme battue. Mais les violences, c'est pas que ça. Il y a différentes formes de violences. Il y a les insultes, les violences verbales, les violences psychologiques, les violences économiques, les violences sexuelles. Donc la problématique des violences est déjà très vaste. Donc c'est important d'identifier les formes de violence pour avoir des réponses appropriées. Et non, malheureusement, ça ne concerne pas que, on va dire, les foyers défavorisés. Ça peut concerner tout le monde. Et ce qui est difficile, justement, pour identifier cette problématique des violences, c'est que ça se passe en général dans le huis clos des familles et il est quand même très difficile de le pénétrer, de savoir ce qui se passe réellement. Oui. Sauf si on est des voisins et qu'on entend des bruits bizarres à côté. Voilà. Bon, et est-ce qu'il, d'ailleurs, il existe un numéro pour des personnes en danger comme ça, un numéro qu'on pourrait faire ? Alors, si on est témoin d'une situation très grave et très urgente, on va conseiller aux gens de ne pas intervenir physiquement et d'appeler prioritairement la police et la gendarmerie pour intervenir en urgence. Après, pour ce qui va être plus du conseil ou de l'orientation, on peut conseiller d'orienter sur la ligne verte du Fare Tāmau, voilà, 44 44 22, qui sera en mesure de fournir de l'information ou de réorienter, de rediriger, voilà. De réorienter ou d'apporter un soutien à des personnes victimes. Et je vous rappelle, si vous aviez raté l'émission la semaine dernière avec le Fare Tāmau, c'est un numéro aujourd'hui qui fonctionne un petit peu moins longtemps qu'avant, c'est-à-dire qu'avant c'était 24 heures sur 24, là maintenant c'est aux heures de bureau, donc c'est 8 heures, 18 heures du lundi au vendredi, donc faites attention, sinon c'est 44 44 22. Cette journée internationale se passera à la Maison de la Culture. Oui, tout à fait, dans les jardins de Te Fare Tauitinui. Donc, une journée qu'on souhaitait festive pour pouvoir justement accrocher un maximum de personnes et des âges différents. Donc, le matin, on commencera avec les pièces de théâtre de Papa Penu et Mama Roro. On aura le violoncelliste Simon Pillard, le groupe de danse Takitoa, des graffeurs de Creative Concept, les jeunes des Night Riders. On aura aussi une diffusion du film Des bisous par des coups qui sera commenté, donc c'est un film du FIFO qui sera commenté par la psychologue de Terra Maura. Et de même, on aura un conte, hein, qui s'adresse aux enfants, donc sur la problématique des violences et qui sera débriefé par une psychologue du Fare Tāmau. Et on finira par un grand concert à 15 heures avec Pepena. Et tout au long de la journée, on aura tous les partenaires, que ce soit la direction des affaires sociales, le Fare Tāmau, le centre de protection maternelle et infantile, les associations, en fait, tous les partenaires de la journée qui seront là pour présenter leurs actions, présenter leurs missions, pouvoir diffuser de l'information et des supports aux personnes qui viendront se promener dans les jardins de Fare Tauitinui. Surtout, voilà, pour prévenir au maximum ces violences et apporter de l'information. Et voilà, si on voulait garder une idée, ça serait vraiment que les mentalités changent sur la question des violences et que, bah, la honte change de camp et que ça devienne plus quelque chose de normal, voilà. Et puis qu'on arrête de culpabiliser aussi, peut-être, hein. Exactement, voilà. Quand je parle de culpabiliser, ça peut être aussi la personne qui est battue, qui culpabilise, qui se demande qu'est-ce qu'elle a fait. Enfin bon, toutes les réponses à vos questions, vous les trouverez à cette journée internationale pour la lutte contre les violences faites aux femmes. Ce sera dimanche, on le rappelle, dans les jardins de Te Fare Tauitinui à partir de 8 heures 30. Vous avez une page Facebook sur laquelle on peut retrouver vos actions, vos rendez-vous aussi, hein. C'est Délégation à la famille et à la condition féminine, tout simplement. Tout à fait. Et puis un numéro de téléphone, le 800 040 040. Et rendez-vous donc à 8 heures 30 pour cette journée internationale avec toute la journée, on le rappelle, des rencontres avec les professionnels. Il y aura SOS Suicide, on l'a pas cité tout à l'heure. Il y aura Vivre sans drogue aussi, le Conseil des femmes, l'association Te Arata, la Samaritaine. Enfin bon, vous retrouverez toutes ces informations et sur la page Facebook de la délégation à la famille et à la condition féminine, ou bien sur notre page Facebook à nous. Merci. Merci. Heimata, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa i teie taime, nā ʻoe e tiʻa mai nō tātou, nō niʻa iho ā i teie mahana e faʻataʻahia ra nō, iāʻu i hiʻo atu nā ʻō ra iho, e hōʻē noa mahana e faʻataʻahia ra nō te fārereiraʻa, ā? E hōʻē noa mahana, nā roto i teie matahiti tāʻatoʻa, pauroa te matahiti. Tē faʻatupuhia nei hoʻi te fārereiraʻa. 25 nō novema. Nō novema. Teie nei. Nō teie matahiti i te fare Tauhiti Nui e tupu ai. E i te fare Tauhiti Nui e faʻataʻahia ai te tahi mau puʻeraʻa haʻamāramaramaraʻa, nā roto ia i te tahi mau puʻeraʻa tiʻa, nō te mau puʻeraʻa nō te ʻāua mūtoʻi farāni ānei, nō te pū tōtiare ānei, mau tāʻatiraʻa. E te tahi mau puʻeraʻa faʻaʻanaʻanataeraʻa atoʻa i te mau taʻata, nā roto i te tahi mau puʻeraʻa hīmene, pēpēnā ānei, te tahi mau puʻeraʻa haʻutiraʻa atoʻa, pāpā penu, māmā roro, mea rahi atoʻa te mau puʻeraʻa taʻata haʻuti, taʻata hīmene i hinaʻaro e ʻāmui i teie mahana, nō te tauturu i teie mahana rahi, e faʻahitihia teie mau parau. Te auraʻa i teie mahana e mata, ʻaita e hunaraʻa faʻahou teie parau, ā? Parau nō te, nāhea e parau nei. Parau mau, mea varavara tātou e faʻaroʻo i te parau e te mau tāne. I teie mahana, e piti atoʻa i teie nei, e ʻere nō te vahine terā e taparahi atoʻahia ra, tē vai atoʻa ra te mau tāne, i roto i terā faʻanahoraʻa. Te auraʻa, i te tāpati ʻoutou nehenehe te taʻata e tāuʻa parau, tē vai ra te mau taote ānei. Nehenehe te mau taʻata haere mai, te mau taʻata e roʻohia ra teie fifi, te mau taʻata e ʻore atoʻa e roʻohia ra teie fifi. Pēnei aʻe, ʻua ʻite ʻoutou, tē vai ra te mau fifi e tupu ra i teie huru i pīhaʻi iho aʻe tō ʻoutou fare, ʻaore rā te mau hoa, te mau puʻeraʻa fētiʻi, ʻaita rā ʻoutou i ʻite, e aha rā te mau rāveʻa, e aha rā tā ʻoutou ʻohipa nehenehe e rave nō te tauturu ia rātou, te mea te fifi rahi i teie mahana. Tē tupu ra teie mau ʻohipa, mea pāpū, mea rahi i roto ia tātou, ʻua mātau te mau taʻata e roʻohia ra terā fifi, ʻaita rā tātou e parau nei, ʻaita rā tātou e tauturu nei, te mea ʻaita tā tātou e mōihaʻa. Teie nei, hinaʻaro mātou ʻeiaha tātou e vai mū noa, ʻa tiʻa, ʻa parau, ʻa tauturu i teie mau puʻeraʻa taʻata, ʻeiaha nā roto i te haereraʻa e horo, e haru mai teie mau taʻata, pēnei aʻe tē vai ra te mau puʻeraʻa nūmera niuniu, te mau puʻeraʻa taʻata tā ʻoutou nehenehe e hōroʻa teie mau nūmera, hōroʻa teie mau parau. ʻUa ʻite ʻoe e fifi nā ʻoe, nehenehe ʻoe e haere mai tōʻu fare, nehenehe ʻoe e tāniuniu, nā niʻa iho tāʻu niuniu nō te ʻimi i te rāveʻa. Teie te fā o teie mau puʻeraʻa mahana tā mātou e faʻatupu nei, e taui atoʻa tātou, tō tātou huru, e ʻere teie fifi nō te hōʻē ʻutuāfare, fifi rā nō te taʻatoʻaraʻa. Hoʻi mai ra vau i teie tāpati nei 25, i te fare Tauhiti Nui i Poʻipoʻi, hora 8 o te ʻāfa, ʻua haʻamata, fāriʻihia te mau manihini rau atoʻa nehenehe e haere mai nō te ʻiritiraʻa. E, i te ārea nō te hora 10 e te ʻāfa, te haʻutiraʻa ia pāpā penu rāua māmā roro, i te poʻi tō e hape noa atu, ā. E, tēnā. E muri mai, te ārea nō te hora 12, te tahi ā, nāhea e parau nei, faʻaʻiteʻiteraʻa ʻupa, te reira mau mea, parau ānei nō te ʻori, ā? E. E, te ārea nō te hora 2, te tahi ā hōhoʻa, nāhea e parau nei, e hōhoʻa, e reira tātou e ʻite i te mau fifi atoʻa tā te vahine e faʻaruru. ʻO tei faʻaō i roto i te tahi matahiti ānei, te parau nō te fifo. E ʻere ānei, e mata. E hōhoʻa i tāvirihia i ʻō nei i Pōrīnetia farāni nei, e ʻua faʻaō-ʻia i roto i teie parau o te fifo, e patahia te hōhoʻa nō te haʻamāramarama i te vai ra te mau puʻeraʻa taʻata e faʻahiti tō rātou mau parau, te mau puʻeraʻa taʻata e taparahi ānei tā rātou mau vahine, te mau puʻeraʻa vahine i roʻohia ānei terā mau fifi, e te mau puʻeraʻa tāʻatiraʻa e ʻaro ra i teie fifi. E nā te tahi mau puʻeraʻa taote manava e tātara mai teie hōhoʻa, i te mau puʻeraʻa taʻata e haere mai mātaʻitaʻi, e āhini tē vai ra tā rātou mau uiuiraʻa, tē vai ra te mau puʻeraʻa taote manava e tiʻa i roto i teie piha nō te haʻamāramarama i te mau puʻeraʻa taʻata e haere mai. Nō reira, i te ārea nō te hora 3 i te tapera'a mahana, ʻōpanira'a nā te pupu Pepena e faʻanahonaho, haere roa atu i te hope'a i te faʻanahora'a. Nā hea parau, Heimata, ʻoutou, i tā ʻoutou tuha'a, tā ʻoutou pū ʻohipa, te mea ʻua naho ʻoutou nō te fāri'ira'a i te huiraʻatira nō te tāpati? E, ʻua naho mātou, tē vai ra atoʻa te hōʻē tāʻatira'a ʻo Rimahere tē tiʻa mai teie mahana nō te hōhoʻa i te mau puʻera'a māʻa, te mau puʻera'a inuinura'a. E, ʻua ineine mātou, tē tīaʻi noa ra mātou i te huiraʻatira e haere mai, te tāpati. Tāpati, hora 8 i te ʻāfa i te poʻipoʻi, ʻua haʻamata haere roa atu i te tapera'a o te mahana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Heimata, nō niʻa i teie nei tumu parau tā tātou i faʻaroʻo nei. Fāriʻi mai tātou i teie nei te piti o tā tātou mau manihini, Tauraro Tāmui. Voilà, et nos deux prochains invités, Evelyne et Mata, qui arrivent pour nous parler et nous inviter à la deuxième édition de la course relais. On en parlait tout à l'heure et je disais à Mario que ce serait bien qu'on fasse une équipe. Oh, dis donc, oui. D'accord. Ça y est, t'es d'accord ? Oui, oui. Bon, alors on va courir. Cours pour elles. Bonjour toutes les deux. Bonjour. Donc, Cours pour elles, c'est la deuxième édition. C'est une course relais qui a lieu dans le cadre de la journée justement internationale pour la lutte contre les violences faites aux femmes. Et c'est une course relais tout autour de Tahiti. Tout à fait. Bonjour Léanani, bonjour Mario. On court, les femmes vont courir tout autour de l'île de Tahiti, 500 mètres ou 1 kilomètre. C'est pas une course, comme on dit, compétition de vitesse. C'est pas un marathon, hein. Voilà, c'est tout simplement une participation pour montrer ce jour-là qu'elles sont solidaires pour les autres femmes. Donc, on participe, ça coûte combien ? L'inscription est de 1000 francs. Chaque inscription, la personne aura un t-shirt, donc elle mettra pour le jour de la course. Et ensuite, elle aura une bouteille d'eau. Il y aura bien sûr d'autres ravitaillements à tous les points de mairie et tout. Alors, justement, quand j'ai juste envie de participer, mais que je suis pas une grande sportive, je m'inscris quand même, c'est pas grave, et le relais sera pris par quelqu'un d'autre quand j'arrive au prochain point de ravitaillement ? Comment ça fonctionne ? Alors, tout simplement, bien, écoute, tu vas t'inscrire dans ta mairie d'habitation. Tu as des référents. Et là, tu te mettras, on te donnera un point kilométrique le plus près de chez toi, bien sûr. Tu t'installeras tranquillement sur ton point relais et ainsi tu prendras le relais. Quand il passera devant toi, bien, tu prendras le relais et tu iras faire soit 1 kilomètre ou 500 mètres et tu le passeras à une seconde. Ou plus, si on se sent de le faire, hein. Oui, mais on voudrait quand même qu'il y ait un maximum de personnes. La dernière, on avait 669 personnes à courir sur l'île de Tahiti. On voudrait augmenter ce chiffre et ce serait bien si on pouvait passer à 1000. Voire même plus, hein, plus, pourquoi pas, voilà. Mais il faut être raisonnable peut-être. Non, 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 on n'est pas raisonnable. Voilà, c'est pour une bonne cause. Donc allez-y. Donc on s'inscrit, on va voir la mairie. Donc moi, je suis par exemple à Faaa, je vais à la mairie de Faaa. Je dis, je veux m'inscrire pour Cours pour elle. Je paye mes 1000 francs. Et rendez-vous à quelle heure ? Alors là, on va te donner un horaire parce que tout va dépendre sur quel point kilométrique on va te donner, hein, d'accord ? Il y a un horaire d'établi et là, selon, hein, si tu es par exemple au PK1 de la mairie ou un peu plus loin, on te dira, ben, écoute, tu viens à cette heure-là, tu t'installes là. Mais je te conseille, je le conseillerais à tout le monde, de venir un peu plus tôt, de trottiner un petit peu, de marcher de façon à ne pas partir. Ouais, pour s'échauffer un petit peu. Voilà, un tout petit peu, c'est raisonnable. De pas faire genre, je prends ma voiture pour faire 200 mètres et puis après je fais mes 500 mètres de cours. Ah non. À la limite, si j'habite pas loin d'un point, j'y vais à pied. Tu vas à pied, tu feras ton petit échauffement, tu fais ton kilomètre et tu reviens en marchant. Alors, qui organise cette édition, cette course relais ? Cette course relais, c'est Alexandra, l'association Utuafare Mataena. Elle est quand même, elle a quelques années d'existence. Et jusqu'à présent, donc Alexandra, hein, puisque je la représente, Alexandra se battait pour aider toutes ces femmes. Elle les recevait, elle les dirigeait vers les bonnes associations, vers les bonnes instances. Et maintenant, en faisant cette course, bon, on veut mobiliser davantage, hein, que ce soit les pouvoirs publics, les associations, et que tout le monde prenne conscience qu'il y a une violence physique, une violence verbale. Et plus on en parlera, plus on arrivera peut-être à calmer ce mal. Et en parler aux femmes, c'est bien, mais il faut en parler aussi aux jeunes, parce que les jeunes ne sont pas non plus exclus, malheureusement, de cette violence. Bah, ils sont pas exclus, d'autant qu'ils répètent souvent ce qu'ils ont vécu étant jeunes. Donc ils voient et ils répètent, et puis, c'est pas une excuse, cela dit. C'est vrai, c'est pas une excuse. Mais je dirais, quand on a vécu dans la violence, après, on reproduit sans y réfléchir, hein, peut-être. Donc on peut retrouver, on peut avoir de l'aide, on peut trouver de l'aide. Donc on peut y aller, comme tout à l'heure, en allant à la journée internationale, ou alors vous faites votre part aussi, hein, c'est bien, parce que ça aide les associations qui œuvrent déjà dans le domaine, et notamment l'association que vous avez citée tout à l'heure. J'ai toujours du mal à le dire, c'est Mata, comment vous avez dit ? Alors, Utuafare. Utuafare Mataena. Ah, voilà, c'est une association qui est à la Presqu'île, hein. À la Presqu'île. Là, il y aura aussi des animations musicales, parce que vous avez vraiment décidé d'en faire quand même une fête. Oui, bien sûr. Et puis, ne serait-ce que déjà pour l'arrivée, on va faire un marathon. Il y aura aussi du self-défense, leur montrer, la femme, elle peut apprendre aussi ces gestes-là pour se protéger. Je dis pas pour attaquer, mais pour se protéger. On n'attaque pas. Non. Éventuellement, on se défend. Et d'ailleurs, il y a des écoles. L'association donne comme ça des adresses, hein, si on a envie d'apprendre les gestes. Par exemple, vous êtes avec votre sac à main ou avec votre balai, vous êtes attaqué. Comment est-ce qu'on fait pour réagir et se défendre ? C'est possible d'apprendre tout ça. Donc, si vous avez envie d'en apprendre un petit peu plus, déjà, vous vous inscrivez, vous allez à votre mairie, quelle qu'elle soit, hein, tout autour de l'île, on peut y aller. C'est toutes les mairies qui prennent les inscriptions, hein. Ça commence, on l'a dit, à 6h30 pour la côte ouest en direction de Teahupo'o. 7h pour la côte est, donc de ce côté-là, en direction de Tautira, et arrivée prévue vers 14h, 14h30 à peu près, voilà. Ouais. Et après, c'est fini ? Ah non, on restera un moment sur Taravao, à la mairie même de Taravao. D'accord ? Et puis là, bon, on aura une distraction. Où il y aura d'ailleurs des démonstrations de self-défense notamment. Il y aura un Tamure Marathon. Donc là aussi, c'est une autre occasion d'aider. Donc Tamure Marathon, ça coûtera combien ? Le même prix, ou c'est gratuit ? Non, ça sera gratuit, là. Ah, celui-là est gratuit. C'est juste pour le plaisir. Alors, on se retrouve l'après-midi après la course pour les animations musicales. Vous avez déjà un nom au niveau des groupes qui seront là ? Non, là, non, ça sera la surprise. Ça sera la surprise, celui-là. La surprise. Alors, il faut quand même savoir, pour faire Cours pour elle, il faut avoir au moins 18 ans. 18 ans. Si j'ai 16 ans et que j'ai envie de courir avec ma maman ou mon papa, est-ce que c'est possible ? Est-ce qu'on a des dérogations ? Non, parce que nous nous sommes mis à 18 ans, tout simplement parce que comme on court sur le bord de la route, on n'est pas protégé tout le long de la route. Bon, bien sûr, il y aura quand même la police qui sera là pour les carrefours, les passages à risque, dangereux, voilà. Oui. Ça, je sais que l'année dernière, certaines communes avaient mis la police en vélo, donc qui faisait des allers-retours pour protéger les coureuses. Mais tout le long de l'île de Tahiti, on ne peut pas protéger. C'est pour ça qu'on a mis 18 ans. Il faut un certificat médical. Ah, obligatoire ? Obligatoire, pour ceux qui sont licenciés dans un club, non. Mais ceux qui ne sont pas licenciés. Et Alexandra a réussi, grâce à l'intervention du ministre de la Santé, que dans les dispensaires, la visite sera gratuite. Ah, ça c'est bien, c'est une bonne nouvelle. Hein, d'accord ? Oui. Donc qu'ils aillent, qu'ils n'attendent pas le dernier jour, bien sûr. Oui, allez-y maintenant, dès aujourd'hui. Allez-y maintenant, voilà. Hein, s'inscrire. Vous dites, voilà, je vais participer à Cours pour elle, j'ai besoin d'un certificat médical qui prouve que je peux faire ça. Et donc dans tous les dispensaires de la commune, enfin de l'île de Tahiti plutôt, une page Facebook, c'est une page événement, ça s'appelle Cours pour elle. Si vous avez des questions, si vous avez envie de commenter la journée internationale de lutte contre les violences faites aux femmes, eh bien, vous allez sur cette page, c'est Cours pour elle. Et puis le numéro de téléphone de l'association d'Alexandra, le 28 45 78, 28 45 78. Merci. Merci. Nā ʻō ra ïa vau ē, te mau māmā, te mau pōtiʻi e faʻaineine nei ʻoutou i teie mahana māʻa, haere tātou e faʻaʻati ia Tahiti. ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻoia mau. ʻOia. Te iʻoa o teie nei tāʻatiraʻa, te ʻUtuāfare Mataʻeinaʻa, ā, tei topahia, ā? Te reira te iʻoa, ā. Teie nei, teie faʻanahoraʻa, ʻa tahi roa ʻoutou faʻatupu i te hōʻē ʻohipa mai te huru faʻaʻati ia Tahiti? ʻUa oti i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻatupuhia te faʻaʻatiraʻa, nā Taravao mai, e tae roa mai i roto i Papeʻete, i roto i te ʻoire nō Papeʻete. Te piti raʻa teie faʻanahoraʻa. Nā ʻō nei atu nā Papeʻete. Nā Papeʻete, e haere atu i Taravao, i roto i terā e piti atoʻa ra. Tuhaʻa. Tuhaʻa, e. Hitiʻa o te rā, toʻoʻa o te rā. Hitiʻa o te rā, toʻoʻa o te rā. Te auraʻa mai te peu ē, nā Papeʻete mātou te horo nā Hitiʻa, haerehare roa ïa i te fare ʻoire nō Taravao. Te reira. E mai te peu ē nā terā pae nā Faʻaʻā, haere Punaʻauia mā, haere atoʻa ïa. Fare ʻoire nō Taravao. Nō Taravao. I teie mahana māʻa nei ïa. I teie mahana māʻa nei, e. Mahana māʻa, 24, nō teie ʻāvaʻe. Hora aha ʻua haʻamata? Hora 6:30, te hororaʻa atu nā ʻō nei te hitiʻa o te rā i Taravao, hora 7. Ça va, 6h30 le matin. Hora 7. T'es déjà réveillée, hein ? Ah, bah, bien sûr. Hora 7, mai Faʻaʻā e tāpae atu i Taravao. Fare ʻoire nō Taravao. Terā. Nō reira, te mau māmā, te mau pōtiʻi, i niʻa i terā faito 18 matahiti, ā? 18 matahiti. Mai te mea tē hinaʻaro ra māmā e horo e tāna tamāhine 16 matahiti, i te fāriʻihia. Te fāriʻihia. Te auraʻa, e haere nā mua nei ki tā te Je peux courir? ʻAita e fāriʻihia mai te mea 16, raro aʻe i te 18 matahiti. E nō terā mau māmā. 18 matahiti haere atu ai. E nō terā mau māmā, ʻaita e horo aʻe nei, i ʻō ïa faʻahou e horo samedi nei. Haere paʻi ʻoki tātou nā mua. E hiʻo tāua i niʻa iho i te rahiraʻa o te ʻoire, mai te fare ʻoire nō Papeʻete. Mai te fare ʻoire tae atu i te ʻEʻaturu. Tei pae atu ai i Pīraʻe. ʻAita ānei hōʻē e fātata hōʻē, ʻaita ānei hōʻē mea kilomètre. Te auraʻa parau, terā rahiraʻa mau māmā e haere mai, pēnei e ʻāfaʻihia 200 mētera, ʻaore 100 mētera hōʻē māmā e haere atu e tāpae roa atu ai. I roto i te tahi ʻoire. Te mea rahi mātou parau kōpī paʻi, ā, e pae kōpī i roto i terā pupu. Tāpupuhia ia te rahiraʻa. Tāpupu paʻi e horo nā. ʻAita e parauhia ra e horo hōʻē kilomètre. E, nehenehe e horo. E. Haʻapaʻo tāpae. Haʻapaʻo tāpae. E ʻere teie i te tātaʻuraʻa. E ʻere teie i te tātaʻuraʻa. Haʻapaʻo rā e tāpae i te fare ʻoire nō Tarava. ʻOia. E aha te hora tā ʻoutou e manaʻo ra ʻia tāpae te pupu mātāmua? Maitaʻi ʻia tāpae, hora 2 i te avatea. Hora 2 ʻia tae pauroa i Tarava. Te auraʻa pauroa te mau tuhaʻa ʻoire, ʻo tē pāturu ra i teie ʻohipa tā ʻoutou e rave nei, ʻia. ʻOia. Parau ānei nō te fāriʻiraʻa, nō te mea tē faʻaroʻo atu ra ïa nei te parauraʻa e tae noa i Tarava, tē vai ra te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te mau tumu parau, rau atoʻa nō niʻa i te vahine. E ʻere ānei? E paʻi. Tāpae anaʻe i te fare ʻoire nō Tarava, tē vai ra te faʻaʻoaʻoaraʻa. E tē vai ra atoʻa te haʻamāramaramaraʻa. Nō niʻa i te rauraʻa o te mau tāpura ʻohipa. Te mau huru rave ʻinoraʻa i niʻa i te mau vahine nō te ao nei. Nā ʻō tātou, mai te peu e tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou i te mau māmā, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e haere teie mahana maʻa e horohoro, ʻaore rā haere noa, haere hiʻo i tō ʻoutou parau taote. E faʻaʻite hoʻi paʻi ʻoutou ē, tē horo ra mātou nō terā mahana, mahana maʻa 20. ʻOia mau, te taote, ʻaita e tāmoni. Tā tātou ïa parau dispensaire ānei? E, ʻoia. Tē vai ra hoʻi te mau taote, ʻaita e tāmoni. E, teie nei, te faʻanahoraʻa, i te pae ʻau nō te fāriʻiraʻa i te ārea nō te hora 2 i te avatea, tē vai nei te tahi fāriʻiraʻa nō niʻa i te ʻōpā nei, tāmure mā rātou. Te reira mau ʻohipa tātou tei ʻō i Tarava, ā? Tei ʻō i Tarava, i Tarava. E oti, tae noa i Tarava, faʻahoʻi ā mai Papeʻete? E, tae noa i Tarava, tē vai ra hoʻi te mau pereʻoʻo i faʻataʻahia nō te faʻahoʻi mai i te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro haere roa atu i Tarava. Ah, j'ai compris que tu allais courir jusqu'à Tarava et retour sur Papeete. Non, mais ça va pas. Tu veux que je revienne sur les genoux ? Et je te suis par vélo avec ma caméra. Oui, voilà, c'est ça, avec ta voiture balai. Alors ça, c'est pas un casse-tête, hein ? Non, pas du tout. Ça, c'est quoi ? Le bâton relais. C'est le fameux bâton relais. Ça veut dire que chaque personne qui va courir aura ce type de bâton ? Non, on va le transmettre tous les kilomètres, on va transmettre ce relais. Ah, il existe, il est unique. C'est pas parce qu'il y aura 1000, par exemple, non, un qui part sur la côte est, un qui part sur la côte ouest. Voilà, c'est ça. D'accord. Arrête de bouger avec ça. T'as peur, hein ? Par contre, il sera tiré au sort, hein, de chaque côté de l'île, donc il y en aura deux, hein, relais. Il sera tiré au sort, les inscriptions, on tirera au sort une personne qui gagnera le relais. Ah, c'est sympa ça. Voilà. Joli. Et qui a réalisé ce... C'est un artisan, mais elle te l'a pas dit. Non, on ne sait pas. Bon, c'est un artisan, voilà, c'est Mario, c'est la famille à Mario, en fait, voilà, qui a fait ce joli relais. ʻAita tā tātou faʻanahoraʻa mea, e fea moni, faʻaō anaʻe i roto? 1000 farāni, faʻaō anaʻe i roto. E, piriaro, pape. E hōʻē piriaro, e hōʻē mōhina pape. Tē ani nei au te mau taʻata e horo i roto i te ʻoire nō Papeʻete, ʻia haere mai te fare ʻoire nō Papeʻete, e mea maitaʻi aʻe rā nāʻu ʻia ʻāfaʻi mai rātou tā rātou aniraʻa nā roto i te ʻāfata rata, mail. Mea ʻōhie aʻe ïa. Nehenehe tāʻu e haʻapono atu nā roto i te ʻāfata roro uira mail, tā rātou parau tāpaʻoraʻa. E tāʻu mail, mata, MATA, point Simpson, SIMPSON, arobase, ville de Papeete, tāpiri pauroa, point PF. Oui. E nā roto i te reira, nā roto i te reira rāveʻa. Je vous rappelle que quand même, c'est pour la Journée internationale de lutte contre la violence faite aux femmes. Alors, ça marche aussi pour les hommes, hein. On ne tape pas même avec une fleur. Voilà, ça c'est un relais et on le retrouvera samedi, hein. Voilà. Te auraʻa, pauroa parau champion, haere ʻoe i te fare ʻoire nō Papeʻete. Tō Papeʻete hoʻi ïa. E oti, haere atu i ʻō. Par exemple, vau, faʻaʻone tiʻa atu ia ʻoutou juste faire 100 mètres, e oti nei. Continue atu ʻoutou jusqu'à Tarava. Te reira hoʻi ïa. ʻIa au anō te horo jusqu'à Tarava, ānei ʻamu. Attention, tā ʻoutou parau ʻori, tā ʻoutou parau ʻori, ʻia horo nā niʻa i te parau mua e ʻo māmā. N'est-ce pas? ʻOia, tē vai ra te mūtoʻi. Tē vai ra te mūtoʻi. I roto i te reira ʻoire, te reira ʻoire. E te tahi, ʻia haʻamoʻe tā tātou tāpura ʻau, ʻia tae hoʻi ʻōna i Tarava, ʻia ʻosi mai ʻoe e rōpū ia Papeʻete. Terā ïa, mahana maʻa nei, 24 nō teie ʻāvaʻe, faʻaʻite nei ʻoutou i te mau māmā. Entraîner ra, lundi, mardi, mercredi, tae noa ʻoutou vendredi. Pāpā mā. Nehenehe tō te parau pāpā e horo? Nehenehe tō te parau pāpā e horo. E horo nā ʻoe te mau parau pāpā. Mais en tenue mère, femelle ? Mais non. Non, t-shirt. Perruque. Regarde, tu es en train de gêner Mata. Mais non, mais non. Mata, c'est tout le monde, hein. Tout le monde à partir de 18 ans. Ah, voilà. 18 ans. Voilà. ʻAita, ʻua tiʻa faʻaea tātou i ʻō, parce que sinon, nā te haere noa atu nei te sōira tā tātou marathon. ʻIa moʻe, mahana maʻa nei, haere, ueue. E, nā Papeʻete atoʻa, nā te mairie Papeʻete horo ia nā faʻa, haere roa, Taravao. Haere roa i Taravao. E Taravao, ʻaita tau tira, horo ia rātou i. Nā ia i te mea haere Taravao. Nā rātou e fāriʻi mai. Ah, nā rātou e fāriʻi. ʻOia mau. ʻO te hau paʻi mā vai ra, nā rātou e fāriʻi. Fāriʻi mai. Ah, ok. C'est bon de savoir, hein. Nā tau tira. ʻAe, te mea, te tātou e fāriʻi faʻahou te marathon, e fāriʻi tātou te parau ʻāpī. Tōraro, tāmui mai. Hop. Voilà, et le temps passe très, très vite. C'est l'heure de retrouver les informations, le journal de la rédaction présenté par Chiquita Teiva Darouzès. Bonjour Chiquita. Bonjour Lénaïck. Attends, le temps d'ajuster un peu tout ça, là. Alors, les flammes ont ravagé la maison de Gaston Flosse. Une trentaine de pompiers de Mahina, Pirae, Papeete, Faaa et Punaauia étaient à pied d'œuvre ce matin pour maîtriser l'incendie qui s'est déclaré dans la résidence du sénateur Gaston Flosse à Pirae vers 7h15. Le feu qui a probablement pris au niveau de la cuisine a détruit une grande partie de la résidence. Le feu a finalement été maîtrisé vers 10 heures. En attendant le retour du sénateur et de sa compagne de Nouvelle-Zélande, une enquête judiciaire est ouverte pour déterminer l'origine exacte de l'incendie. Voilà, c'était des images tournées par Hubert Liao. Et puis on continue ce journal en ouvrant le volet économique. Tout à fait, le débat d'orientation budgétaire du gouvernement pour l'année 2013 se poursuit. Et parmi les projets liés à la consommation, l'élargissement du panier de la ménagère. Le gouvernement compte inclure dans les produits de première nécessité la viande, une perte fiscale estimée à 468 millions de francs Pacifique quand même dans les caisses du territoire. Et on parle politique à présent dans ce journal. Tout à fait, puisque le président du gouvernement, Oscar Temaru, était l'invité du journal hier soir. Il a exprimé ses craintes quant à la nouvelle loi électorale, une loi panchard du gouvernement Sarkozy, qui risque, selon lui, de l'abattre politiquement aux prochaines territoriales. On l'écoute tout de suite, il répond à Caroline Fary. Je regarde cette loi, mais c'est pas possible. Elle est injuste, elle est discriminatoire. C'est de la discrimination, on ne peut pas accepter ça. Mais vous serez quand même présent en 2013, au scrutin. Ah, ça, je ne sais pas. On doit se réunir, on doit se réunir et prendre la décision qui s'impose. Vous allez dérouler un tapis rouge aux autonomistes si vous boycottez ces élections ? Oh, vous savez, c'est pas ça notre problème. Et puis, prévention, prévention de quoi ? Ben, écoute, actuellement, il y a un colloque qui se déroule actuellement, donc ce sont les assises de l'aide aux victimes à l'hôtel Beachcomber. Elle est organisée par l'association Terra Mahora sur le thème de l'aide aux victimes et à la prévention de la délinquance. Ensuite, donc, une formation s'ensuivra de 3 jours, une formation dispensée à des bénévoles. Je rappelle que depuis 2007, les assises ont permis de former une centaine de personnes à l'intervention auprès des victimes d'infractions. C'est quand même pas mal. Oui, c'est très bien ça. Et on continue et on termine même ce journal avec la journée internationale de l'enfant. C'était hier, des droits de l'enfant, hein. Et donc, à l'occasion, le Fare Tamahau a ouvert ses portes, une journée éducative et ludique avec des actions, des activités destinées à une jeunesse trop souvent négligée. Les précisions de Brigitte Olivier et Hubert Liao. Ce n'est pas le spot le plus génial de la Polynésie. En pleine zone industrielle, le Fare Tamahau, structure d'accueil pour tous les enfants et les ados, est planté sur un trottoir et des parkings surchauffés. Malgré tout, en milieu de matinée, il était pris d'assaut par des familles attachées au lieu et à ce qu'il représente. Et on n'est pas très, très, très bien situé, c'est vrai, mais les gens nous connaissent. Pourtant, l'existence même du centre a été menacée. Il ne devait pas survivre aux coupes budgétaires. Une subvention du pays de 203 millions de francs Pacifique pour 33 agents de la fonction publique, cela semblait un peu cher, mais ce sont ceux qui le fréquentent qui le défendent le mieux. Christian et son fils sont aidés ici depuis 3 ans. On a connu ce centre suite au décès de la maman de mon fils, Taotini, qui est décédée devant ses yeux, hélas. Et on nous a conseillé de venir ici pour que mon fils puisse suivre une psychologue au début, qu'il puisse accepter au moins le décès de sa maman, comprendre que la vie c'est aussi ça, qu'on ne peut pas trop choisir, quoi. Aujourd'hui, ils sont tous deux suivis par une nutritionniste. Ils fréquenteront le centre tant qu'ils en auront besoin, ce qui conforte le directeur quant à l'utilité du Fare Tamahau. On est une structure originale, voilà, et novatrice par rapport à ce qui existe, parce qu'on est une structure qui est pluridisciplinaire et qui offre plusieurs espaces d'accueil et plusieurs accueils différents. Ça n'existe nulle part ailleurs en Polynésie. Et même en France, il n'y en a pas tant que ça de ces structures-là. Il y en a, mais pas tant que ça. Mais tous ces débats, les enfants n'en avaient cure aujourd'hui. Cette journée, c'était pour eux et des dizaines de bénévoles et de donateurs ont permis qu'elle se fasse. Voilà, et c'est sur ces images que se termine ce flash. Je vous remercie de l'avoir suivi. Merci, c'était le journal de la rédaction présenté par Chiquita Teiva Darrouzès. On la retrouve tout de suite avec Mario pour le Ve'a Poto, le journal en langue tahitienne. ʻOia, te mea fāriʻi mai, ʻaita e riri, kanahau, ʻo, haʻavita, tutu, manu teie nei, tāpae tō fau mai, tā tātou ve'a poto nō teie taime nei, Chiquita, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Ah oui, c'est pas kanahau, ʻo. Jean-Jean, nō terā paha mea tē pris le trajet Moʻorea te poʻipoʻi haere mai Tahiti nei, ā. Tā tātou parau ʻāpiti poʻipoʻi nei, te hōʻē ʻohipa manaʻo ʻore hia e tupu i roto i te tuhaʻa ʻoire nō Pīraʻe. Nō Pīraʻe. Terā e ʻati auahi tei tupu, ʻua nīnāroahia te nohoraʻa o te toʻofa Gaston Flosse, e vai ra i Veteʻa, ʻua tāpapa atu te feiā tūpohe auahi nō Punaʻauia, Faʻaʻā, Papeʻete, Pīraʻe e Māhina, i te hora 7 ia i teie poʻipoʻi nei, e riro ra ē, ʻua haʻamata te auahi i te fare utuutu, e ʻere rā te mea pāpū, piri i te 30 rātou feiā ārai i tāmata i tūpohe i te auahi, ʻaita hoʻi e navaʻi atoʻa te pape i taua mau nohoraʻa i Veteʻa. Nō te ārea hora 10 roa nei te auahi i te poheraʻa, ʻa tīaʻi noa atu ai, ʻia hoʻi mai te toʻofa mai te fenua Niu Terani mai, ʻua iritihia ia te tahi tītorotororaʻa e te mau mūtoʻi DSP. Terā te tahi mau hōhoʻa teie, Mario, tāvirihia mai nā tātou e Hubert Liao. Nō teie poʻipoʻi noa nei, ā? Terā. Pēnei aʻe teie pō, e hoʻi mai tātou i roto i tā tātou veʻa. ʻAe, te parau, te mau māʻa, hoʻohia nei, te tāpura faufaʻa nei, te reira mau mea atoʻa, ā. Tē tāmau noa ra, Mario, ā, te tuatāpaparaʻa ia i niʻa i te arataʻiraʻa o te tāpura faufaʻa 2013, i roto i te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua, tē hinaʻaro nei ia e faʻaō i roto i te tāpura o te mau māʻa PPN, parauhia, te mau ʻīnaʻi e hoʻo monihia nei i roto i tā tātou nei mau fare toa, parau ʻoaʻoa nō te mau ʻutuāfare riʻiriʻi, terā i te tahi pae, e ʻere ia te hau fenua, 468 mirioni tute i niʻa i te mau haʻamāmāraʻa i niʻa i te mau ʻīnaʻi, terā e tītauhia ia ʻia tuatāpapa maite i teie nei ʻōpuaraʻa. Nā ʻō paʻi tātou ē, terā mau mea riʻi viande haere atu ai, mea moni hoʻi, ā, mai te peu ra hinaʻaro ʻoutou e hiʻo tupu terā, ʻa ʻimi e terā, e ʻape i ʻō, ā. ʻOia hoʻi tātou i te reira parau. Inapō nei te peretiteni o te hau fenua i te paraparauraʻa i roto i te ʻāfata teata. E ʻere ānei, Oscar Temaru. ʻUa uiuihia atu ia ʻoia i niʻa i tōna manaʻo, i niʻa i te faʻatiʻamāraʻa i te parau nō te paka i ō tātou nei, ʻua ʻatutu na hoʻi teie nei parau i roto i te mau veʻa atoʻa, terā inapō ra ʻua pāhono roa mai ia ʻoia i te uiraʻa a Etienne Rapoto, faʻaroʻo mai tātou. I teie faʻanahoraʻa o tei faʻaotihia i teie mahana, e tauturu i teie mau metua vahine faʻaea i te fare. Haʻapiʻi i tā rātou mau tamariʻi, manaʻo au, te hōʻē te rāveʻa terā, nō te faʻaiti mai i te parau o te paka i roto i tō tātou fenua. Pāpū iāʻu e ʻaere te mau metua vahine atoʻa e faʻaea ana i te fare. ʻAita e parau e nehenehe pauroa e nā reira. E iti mai ia te tamariʻi e haere i uta i Nuʻutāne i teie mahana. E, ʻua rahi roa rā tā tātou mau taureʻareʻa tē hinaʻaro ra e tūʻino i tō rātou tino, ā. Chiquita, hoʻi mai tāua i niʻa i te tahi parau e atu, nō niʻa i te parau nō te ārairaʻa pārururaʻa, nā reira tāua ia parau. Terā i teie taime ʻua haʻamata, i te poʻipoʻi nei, ʻua haʻamata te tahi rururaʻa rahi, i niʻa i te parau nō te ārairaʻa i te mau hāmani ʻinoraʻa i niʻa ānei i te mau tamariʻi, ʻaore ia i niʻa i te mau vahine, tē tupu nei ia teie rururaʻa i te hōtēra Beachcomber. I muri noa mai, i pūʻohia mai e toru mahana haʻapiʻipiʻiraʻa nā te mau taʻata e hinaʻaro noa atu e tauturu i te feiā ʻua hāmani ʻinohia, e tamariʻi ānei rā, e mau vahine ānei, ʻaore e ruhiruhia atoʻa, inaha rave rahi mau ruhiruhia e hāmani ʻino atoʻahia nei e tā rātou iho mau tamariʻi. Terā ʻua faʻaineinehia mai teie nei rururaʻa e te tāʻatiraʻa Terā Maura. Tano maitaʻi teie poʻipoʻi nei i roto i te veʻa pāpā, i te ʻite ra ʻua hōʻē pāpā 70 matahiti, tāpae roa te tamariʻi e tiʻa varu i tō rātou metua tāne rāpae. Te mau fifi terā e fārereihia ra e tātou i teie mahana. ʻŌpaniraʻa i tā tāua veʻa, te fare Tamahau, inanahi nei, ʻua fāriʻi ʻoia i te huiraʻatira, e te mau tamariʻi. ʻOia mau, nō te faʻahanahana ia teie mahana taʻa ʻē, parauhia faʻataʻahia nō te tiʻaraʻa mana o te tama, ʻua ʻiriti mau te fare Tamahau i tōna mau ʻūputa nō te fāriʻi i teie mau ʻutuāfare, teie mai te tātararaʻa a Inacio Raveʻino rāua ʻo Hubert Liao. Faʻahiʻi ʻouʻou rāveʻa ʻia vai ʻoaʻoa noa ʻo ʻAiu mā, mau ʻūhuru rau te haʻuti e rave rahi, huaʻi ʻo Fareʻute i te taʻata, nā raro, ʻaore rā nā niʻa i te fauraʻo, ʻaita e hiʻoraʻa i te rāveʻa, mea haʻapaʻo tāpae noa. Ā, pāruhia roa. Nō te mea, nā pō ra i terā o te ʻāfata teata, manaʻo ra ʻua haere mai hoʻi te mahana, noa atu hoʻi ia te pereʻoʻo, ʻimi hoʻi te rāveʻa i tae mai hoʻi. Mai te matahiti 2004 ʻua tāmau noa te fare Tamahau i te faʻanaho i te huru ʻōroʻa hōʻē aʻe taime i te matahiti, te faʻahanahana i te mau ture pāruru nei i te mau tamariʻi, ʻaita te tiʻa faʻatere i maere i mua i te nahoʻa rahi tāpapa mai. Te feiā e tae mai nei, e feiā mātauhia iho ā e mātou nei. ʻUa ʻite rātou tei hea teie pū te vairaʻa noa atu e vāhi moʻemoʻe riʻi teie, ʻua ʻite te taʻata mai te peu ē tei roto rātou i te fifi, tē vai noa nei mātou. Mais ils savent qu'on est là. 203 mirioni te fāito o tā rātou moni tauturu mai roto mai i te hau fenua, 189 nō te ʻaufau i teie mau rave ʻohipa nā te hau, nō te taote Dumont ʻia tāpirihia teie pū e toe mai iho ā te mau rave ʻohipa, mea iti roa ia te faufaʻa e tāranihia, pau rahi rā nō tā tātou mau tamariʻi. Terā hoa here mā, mea maitaʻi paʻi e tāmau noa te huru faʻanahoraʻa, Mario, nā te mau tamariʻi, hope roa atoʻa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, māuruuru paʻi tō tātou nei fārereiraʻa i pārahi ana. Māuruuru maitaʻi Sikita, tā tātou teie mau parau ʻāpī nā tātou nō teie mahana nei, monirē teie, tae roa atu tātou i te mahana pae. Fare Māʻohi i roto roa i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Tē faʻatae nei mātou i te tāpaʻo i te aroha, feiā rave ʻohipa atoʻa Pōrīnetia Tahi. Terā mau taʻata i roto i te fare utuuturaʻa maʻi ia. Haere rā tātou i te tahi atu ā mau manihini nō tātou. Ueue. Hai. Moetia et Purea, bonjour. Bonjour. Vous représentez une association, l'association Rima Taure'a. Qu'est-ce que cette association ? Alors, cette association-là a pour but de privilégier les échanges cultuels et culturels avec les jeunes. Donc, les jeunes de Papara ? Pas essentiellement de Papara, nous partons aussi dans les archipels, hein, nous nous étendons dans les archipels aussi. Quand on parle de jeunes et d'échanges culturels, on entend quoi ? On entend uniquement musique, on entend uniquement danse ou il y a autre chose ? Alors, il y a des danses, il y a de la musique, mais notre association privilégie plus la musique. La musique, hein. L'animation, voilà. La musique, pourquoi ? Parce que c'est quelque chose qui fait partie de notre culture et on peut pas y échapper. Tout à fait. Parce que aussi, il y a beaucoup de jeunes qui se mettent sur le bord de la route avec de la musique. Voilà, et que c'est plus facile. Qui dansent même dans la rue. Oui. Donc, c'est leur offrir un espace pour s'exprimer. Voilà, en gros, oui. Et donc, alors, cet espace est extraordinaire parce que là, je vois sur mon affiche Mystery Crew, qu'est-ce qu'il y a ? Fanatea. Voilà, donc nous organisons justement un gala prévu ce samedi 24 novembre à 19 heures, salle protestante du CJJ. Et donc, au programme, divers prestataires feront leur apparition sur scène, à savoir Mystery Crew, un groupe de jeunes de Pirae qui nous présenteront des danses modernes. Nous avons à côté un groupe traditionnel, Orimana, composé essentiellement de jeunes filles. Nous avons aussi Tamari'i Fanatea pour des sketchs et le team NDS pour les animations de chant modernes et locales. Alors, Tamari'i Fanatea pour les sketchs, tu disais ? Oui. Donc, ils sortent d'où ? Ce sont des jeunes de la commune ? Pas du tout. C'est un groupe de jeunes qui vient de Faaa. Voilà. Ah, je les connais. Tu les connaissais, toi, Mario ? Les Tamari'i Fanatea ? Oui, oui. Ah, d'accord. Bah, il va falloir qu'on les invite, alors, s'ils font rire tout le monde. Déjà, le premier, en chapeau niau, je le connais très bien. Ouais. Ah bon ? C'est la danse du canard, c'est la danse du canard. D'accord. Donc, c'est la relève de Matez, c'est ça ? Voilà. Ouais. Donc, les Tamari'i Fanatea, donc la danse, du rire, de la musique, ça commence à quelle heure ? Alors, à 19 heures, à la salle protestante UCJG de Papara, face à la poste de Papara. Tout le monde est invité et on paye combien à l'entrée ? Alors, tout le monde est invité, c'est 1000 francs, c'est pas cher, vous n'allez pas regretter. 1000 francs. Non, non, c'est vrai que c'est pas cher. Alors, une fois que vous aurez récolté tout cet argent, vous allez en faire quoi ? Alors, en fait, le but de cette recherche de fonds, c'est de permettre, en fait, l'achat de matériel de sonorisation pour pouvoir ensuite nous-mêmes Organiser des événements ? Voilà. D'accord. C'est-à-dire que cet événement-là, aujourd'hui, vous êtes obligé de prendre des prestataires parce que vous n'avez pas le matériel suffisant. Voilà, nous ne sommes pas équipés pour organiser un événement. Et à moyen ou long terme, selon ce que vous allez récolter comme argent, vous allez pouvoir offrir plus d'espace, plus de dates aux jeunes, c'est ça ? Voilà, tout à fait. Ah, c'est bien. Donc, un numéro de téléphone si vous voulez plus d'infos, le 70 99 88, c'est Tom. Tom est le président de l'association ? Le président de l'association, oui. Et qu'est-ce qu'il fait dans la vie, Tom ? Parce que souvent, on connaît les objectifs un petit peu et les buts d'une association quand on présente le président. Oui. Alors, Tom, dans sa vie professionnelle, Tom travaille à la SEFI. Voilà, il travaille dans le milieu du travail, de l'emploi. Recherche d'emploi, ouais. Donc effectivement, il en côtoie des jeunes. Donc, si vous avez envie de les rejoindre, acte 2, ça veut dire qu'il y en a déjà eu un ? Voilà, la première acte s'est passée le 7 juillet de cette année. Et donc là, on renouvelle encore ce samedi. Est-ce que l'association a une page Facebook ou un site web, un blog sur lequel on peut vous rejoindre, les jeunes peuvent vous rejoindre ? Tu sais qu'aujourd'hui, ils sont énormément sur Internet, tous ces jeunes. Est-ce qu'il y a, c'est déjà fait ? Non, nous n'avons pas encore mis en place le blog. C'est en projet ? Oui, c'est en projet. D'accord. Donc, dès que ce sera fait, tu nous envoies un petit mot et comme ça, on vous dira que l'association Rima Taure'a est disponible sur la page Facebook. Sinon, notez le numéro de téléphone, hein, 70 99 88, ou rendez-vous samedi à partir de 19 heures à la salle protestante. Merci, oui. Voilà, merci. Māuruuru maitaʻi Moetia, Moetia Amarua. Ah, cousine ʻōrua Vanina? Nō paʻi, tō mātou paʻi copine. E te vau i te. Ah, tā tātou rā e manihini fāriʻi mai te mea Purea. ʻIa ora na Purea. ʻIa ora na Mario. Ah, so, pata mai na ʻoe te hōhoʻa. Terā hōhoʻa tā rātou i ʻāfaʻi mai i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou, te tumu faʻaʻōhie nō tā tāua parau-parauraʻa. Mahana maʻa nei, terā na. Tē nā ʻōhia ra paʻi terā pēni reʻareʻa, mea nāhea? Come back, nā ʻō ra, we. Haere mai. Mahana maʻa, i roto i te fare uʻi ʻāpī Porotetani nō Papara. Nō Papara. E. Terā e ʻaturu Papara ra, i uta. I uta. Tātahi nā fare pure, tei uta noa mai ʻoe. E aha te mau ʻohipa tā te taʻata nei e haere mātaʻitaʻi? I terā pō, tē vai nei te mau hauti taʻata ora, e hautihia mai nā te pupu tamariʻi fanatea nō Faʻaʻā. Tē vai atoʻa nei te mau ʻori, te mau ʻori nō teie tau, parauhia nā roto te reo farāni moderne, e ʻorihia mai nā te pupu Mystery Cruise, e te mau ʻori Tahiti. E tē vai atoʻa te mau taʻata hīmene, mātou ia. Te auraʻa, nā māua jury ia, hīmene nā ʻoutou, i te peu ē, e ʻere te mea nehenehe te reo, mea au rā te paraparau, nehenehe ā kāni. Mahana maʻa, hora 4 ʻua haʻamata? Hora 9 i te pō. Hora 9 i te pō? Hora 7. Hora 7 i te pō. Tu m'as fait peur, terā parauraʻa ʻoe, hora 9. Tē haere atu ra ia te reira taime te mata. Hora 7 i te pō. Hora 7 i te pō, ʻua haʻamata. Teie tāpura ʻohipa i te faito 2 hora, nā reira tātou ia parau ā. E moni nō te haereraʻa atu e mātaʻitaʻi? E 1000 farāne. Te reira. 1000 farāne, nā roto i tō tātou reo, 200 tārā, e moni hōʻē terā, ʻaita tā te mau tamariʻi? Tā te tamariʻi mea tāmoni ʻore. Ā, mea tāmoni ʻore tā. ʻEiaha rā ʻoutou e tari rahi mai te parau tamariʻi, mea roiroi, haʻapaʻo na e māniania i roto i te salle. Nō te mea, ʻua ʻite ʻo terā fare uʻi ʻāpī Porotetani e vai ra i Papara, e tiʻa paʻi fare, ā. Te auraʻa, teie faʻanahoraʻa tā ʻoutou, e tāʻatiraʻa tā ʻoutou? E, te tāʻatiraʻa Rima Taureʻa. Rima Taureʻa, nō hea, nō Papara? Nō Papara. Nō Papara. Niuniu noa atu ʻoutou ia Tom. Grand copain māua Tom. Tāna nūmera niuniu, 70, 70. Nā roto i te reo maiʻa, 99. E 99, e te nūmera hopeʻa, 88. 70, e 99, 88, mai paʻi hinaʻaro ʻoutou haere tauturu. E, haere paʻi tauturu ʻahau teie tāʻatiraʻa, faʻatupu ra i tā rātou taurua i teie mahana maʻa nei, 24 nō teie ʻāvaʻe Noema, i te hora 7 i te pō. Tē vai ra te tahi parau? ʻAita. ʻUa hope. Māuruuru maitaʻi Purea, māuruuru atoʻa Metia, te haereraʻa mai. Māuruuru. Tē haere ra tātou i tā tātou manihini hopeʻa, faʻaroʻo ia ʻoutou i ʻaruʻa ra i te fare māʻohi, tē vai nei te tahi mau māmā, mau pāpā nō te pae Tuamotu e Maʻareva mā, tē hinaʻaro ra e haʻamau e faʻaʻiteʻite tā rātou mau tauihaʻa rimaʻī i te fenua nei, nō te tautururaʻa hoʻi ia ʻoutou pāʻatoʻa, nō te mea terā māmā e haere mai ra i rotopū ia tātou, tōna iʻoa, Māmā Rosalie, ʻaroha mai tā tātou micro bleu. Māmā Rosalie, ʻia ora na. ʻIa ora na. Voilà, nā reira i haʻamata. ʻIa ora na, Rosalie. Alors, tu vois, on part dans les îles, là. L'association Rima Taureʻa part chaque année dans les îles. Alors, peut-être qu'ils vont choisir les Tuamotu pour les prochaines vacances. En tout cas, ce sont les Tuamotu et Gambier qui sont à l'honneur. C'est une exposition qui commence quand ? Le mercredi 21 novembre. Et alors, cette association, Te Vahine Marangai no Fakarava, Oui. C'est une association qui existe. C'est une fédération. Une fédération qui regroupe combien d'associations ? Fakarava, il y a 12 associations. Ah oui, quand même, parce que Fakarava, c'est tout petit. Ah bon, non, c'est grand. Enfin, c'est la deuxième plus grande des îles des Tuamotu. La deuxième plus grande île des Tuamotu. D'accord. Donc, 12 associations d'artisanat. Oui, dans la fédération. Ça veut dire que de ces 12 associations, vous avez réuni combien de personnes sur Tahiti ? Pour le moment, on n'est que 16 pour le comité organisateur. Et puis, on a invité les autres atolls qui viennent. Les autres atolls des Tuamotu et des Gambier. Voilà. Donc, en tout, combien d'artisans vont nous proposer leurs produits ? Alors là, il y avait plus d'une trentaine d'associations. Une trentaine, ah oui, alors quand on sait que dans une association, il y a au moins entre 20 et 30 artisans, mais ils sont pas tous là, c'est-à-dire qu'il y a des représentants, c'est ça, qui vont vendre les produits des autres ? Non, chaque association. Chaque association se débrouille. Vend ses produits, voilà. Voilà. Te Vahine, donc c'est trentaine de Takaroa, Tatakoto, il y a aussi Reao, Napuka, Anaa, Rangiroa, Kauehi, Ahe, qu'est-ce qu'on a oublié ? Takaroa. Rikitea. Rikitea, voilà aussi. Donc, vous voyez, ça c'est extraordinaire parce que l'artisanat des Tuamotu ne ressemble à aucune autre île. C'est souvent, tout ce qui est mis en valeur, c'est ce qui vient de la mer aussi, et le coco. D'ailleurs, c'est le thème de cette année, hein, le cocotier. Oui, le cocotier. Donc, ça veut dire plein de parures, de chapeaux comme vous avez là, avec le niau, le kere. Voilà, on travaille suivant le thème, mais on travaille sur les cocotiers, mélange avec les coquillages aussi. Donc, cocotier et coquillage, mais c'est en fait les deux matières premières que vous utilisez aux Tuamotu, hein ? Voilà. C'est la deuxième édition ? Oui, c'est la deuxième édition. La première, vous aviez fait quoi ? Vous aviez choisi quoi comme thème ? Et, attends. Ma vie, c'est mon île. Ah, ma vie, c'est mon île. Voilà. Et alors, cette année, c'est le ha'ari, c'est le tumu ha'ari, le cocotier. Et vous allez retrouver toutes sortes de chapeaux, de paniers, des perles aussi, puisque évidemment, on en trouve beaucoup dans les Tuamotu. Il y a la possibilité de goûter, d'avoir un petit côté dégustation du ma'a des Tuamotu. Voilà, à l'ouverture, le mercredi. Uniquement à l'ouverture, hein ? Oui. Donc soyez là le jour de l'ouverture et après il n'y aura plus d'autres dégustations de tout le salon ? Non. D'accord. Qu'est-ce que vous avez envie de dire aux gens qui ne sont encore jamais venus vous voir ? Enfin, pour moi, je préfère beaucoup que les Tuamotu qui habitent ici à Tahiti de venir, de porter leur soutien avec ceux de Tuamotu et pour voir un peu le travail qu'on avait fait de les différents motifs de toutes les îles. Et puis, c'est aussi pour leur dire que les Tuamotu, c'est la richesse. La richesse. Les jeunes restent aux Tuamotu ? Mais la plupart des Paumotu, ben, ils habitent à Tahiti. Ah, voilà. Donc les Paumotu, là, vous allez à l'exposition, la deuxième édition, hein, ça commence 21 novembre et ça se déroulera jusqu'au 2 décembre. Vous allez à l'ancienne présidence, avenue Pouvanaa a Oopa, c'est juste avant la gendarmerie, à gauche, un parking facile. Les prix en moyenne, on peut trouver des objets à partir de combien ? Tout dépend des produits et des atolls aussi. C'est pas les mêmes prix que nous. Mais en moyenne, c'est quoi ? C'est 1500 jusqu'à 10 000, jusqu'à, ou plus cher ? Voilà, de 1000 francs, 2000 francs et plus. Voilà. D'accord. Donc les Paumotu, vous êtes attendus. Et ben, qu'est-ce qu'on peut donner ? Le numéro de téléphone, peut-être ? Il y a un numéro de téléphone, c'est celui du ministère. Donc c'est le 54 54 00. C'est le service de l'artisanat. C'est lui qui organise d'ailleurs toutes les expositions. Donc ça peut être l'exposition des Marquises. En ce moment, on parle, aujourd'hui en tout cas, on parle de celui des Tuamotu et des Gambier. Donc un site, www.mca.gov.pf, et le numéro de téléphone, je vous le redonne, 54 54 00. Merci Rosalie. Māuruuru maitaʻi Māmā Rosalie Williams, hein ? C'est ta cousine. Oui, il y a l'amour. Mais moi, c'est marrant parce que c'est Viriamu des, non, des Australes. Voilà. Ouais, c'était pareil. Ah, c'est les mêmes. Ouais. D'accord. Mais c'est ma grand-mère aux Tuamotu. Māmā Rosalie, teie paʻi faʻanahoraʻa tā ʻoutou faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau ʻohipa rima ʻino ki te pae Tuamotu mā. Nō hea mai ʻoe, nā mua roa? Nā mua roa pāhono atu ai. E faʻatae atu nei au nā mua roa i te aroha. Taʻata e ʻohipa mai ra iāʻu i roto i teie faʻanahoraʻa a te fare māʻohi. E fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha. E Mario, e ʻo, comment tu t'appelles? Lénaïck. Fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha. Teie nei, pāhono atu ai tā ʻoe aniheraʻa, nō Tuamotu mai au, nō Fakarava. Nō Fakarava. I teie mahana toru, mahana toru. Ananahi mahana piti, ananahi atu, mahana toru, e ʻiriti ai tā ʻoutou faʻaʻiteʻiteraʻa rima i Tuamotu e Maʻareva mā, i raro aʻe i te tāmau o te aoraʻi o te Peretiteni. E vai ra i uta. Nā reira tātou pō ana ʻopa. Hora aha ʻua haʻamata? Hora 10 i te poʻipoʻi. Terā tā tātou mau parau faʻanehenehe, mātaʻitaʻi ra i niʻa i te ʻāfata teata i teie mahana, tāʻu hinaʻaro haʻamāuruuru maitaʻi roa ra, nō te mea ʻaita tōna rima i rūrū ra i teie taime. Te mau ʻohipa atoʻa e vai ra i roto i te moana. Tāʻu e mātaʻitaʻi ra te heipupu, te reira mau mea tāʻatoʻa. Terā ia te mau ʻohipa e faʻaʻiteʻitehia tae noa i terā mahana. Te reira hoʻi. Pupu, e te mau ʻohipa atoʻa i ravehia i niʻa i te haʻari. Niʻa i te haʻari. E terā faʻaʻiteʻiteraʻa rima ʻī, haere roa ana i te 2 nō Tītema. Te 2 nō Tītema ʻo ʻōpani. E te haʻapaʻo Paumotu e noho nei i Tahiti nei. Come on. Haere mai. Mahana toru. Haere tauturu i teie mau tāʻatiraʻa tā tātou nā te pae Tuamotu e haere mai ra. E fea rahi rā ʻoutou, mau motu e haere mai? 12? 11 motu. 11 motu. E rave rahi mau tāʻatiraʻa i roto, ā? E, mea rahi mau tāʻatiraʻa i roto. Te auraʻa rahi rā māmā. E, te mau māmā e faʻaʻiteʻitehia, ʻua piri 50. Ha! Tē vai atoʻa ra te parau pāpā. E, tē vai ra te tahi mau pāpā, terā rā, e mea iti roa te pāpā, te māmā hoʻi te mea pūai. E pūai hoʻi te parau māmā i te ʻohipa rima ʻī, i te turu o te tahi mau parau, mau tauihaʻa i roto i te moana, ʻae, mea nehenehe, mea itoito ʻoutou i te hāmaniraʻa. Te mea nā ʻoe ʻua parau, ʻua ineine pauroa ʻoutou, nō fāriʻi i te huiraʻatira. ʻUa ineine. Teie mahana toru, hora 10 i te poʻipoʻi, ʻiritiraʻa ia. E oti, haere hoʻi ia e tape te mahana, ʻōpani. ʻŌpani. Nā reira noa e tae roa atu i te 2 nō Tītema. Tē vai ra tā tātou kai? E, te mahana ʻiritiraʻa. ʻAe, mai te peu e Paumotu, tē vai ra tā ʻoutou parau kai te hoari, tari mai ʻō, tauturu i teie mau tāʻatiraʻa, nō te pae Tuamotu ʻo tē haere mai ra. Māmā Rosalie, faʻaea mai ʻoe i rotopū ia mātou, ā? Nō te mea, tē haere ra tātou i teie nei i te tahi mau parau, parau fānau ānei, te tahi mau faʻaararaʻa, nō te mea, tē haere atu ra te miniti. Tē faʻaara mai ra teie fare toa ariʻi Gracia i ʻoutou tō Moʻorea ʻAfaretu. E tae atu te feiā nō te hoʻoraʻa i tō parau piriaro, te parau piriaro tō ʻAiū mai Moʻorea, i ʻAfaretu, i te fare ʻāmuiraʻa Fetiʻa. Haʻamata te hoʻoraʻa parau piriaro, te fare haʻapiʻiraʻa collège, nō ʻAfaretu. Hora 9 i te poʻipoʻi, tae roa atu i te hora 6 i te ahiahi. Mahana fānauraʻa, Heʻura Thérèse, 60 matahiti tō ʻoe māmā i teie mahana, ʻo ʻoe tō ʻoe mahana fānauraʻa nā roto i tā ʻoe parau mau motua, mau tamariʻi tē ʻāpā maitaʻi atu nei. Kealani Mahatia, Rambo te iʻoa, 1 matahiti tō ʻaiū, ʻo ʻoa paʻi, bisu tō atu paʻi ʻoe mea, tō ʻoe pāpā, tō ʻoe māmā, ʻo mea, ʻoia hoʻi, ʻo Matahi rāua Puariʻi, e ʻo māmā Yvonne tē ʻāpā maitaʻi atu nei. Il est midi. Oui, j'ai le temps de donner des dédicaces pour une fois. Donc, Benito Antoine à Faone, joyeux anniversaire pour tes 15 ans. C'est de la part de tes parents, de ton petit frère, Fredo, et de la part de ton grand frère qui est à Tahaa. Il y a également Tamaroaz. Tu te rappelles de Tamaroaz qui était venu ? Ah oui, oui. Il nous salue. Ben, nous aussi, on te salue et on salue tout le groupe. Dana Wong souhaite faire juste un gros bisou, un gros bisou à sa femme Rebecca Wong et à son fils Yorick, qui sont à Huahine. Autre message reçu sur notre page Facebook. Il y a Hereani qui souhaite à son brad Tinerau Martin à Makemo un joyeux anniversaire de la part de Hereani, Hanirei, de maman, de José qui te font de gros, gros bisous à Huahine. On t'aime très fort. Et puis un autre, un anniversaire à Tinerau Martin qui est à Makemo. Happy birthday de la part de ta sœur Hinerava, de ton beau-frère Moana, bébé Maihiti Here, Naiki de Vairao. Et gros bisous pour tes 24 pétales de tiare Kahaya. Il y a un autre message, c'est Rari'i Mairi qui souhaite un bon anniversaire à quelqu'un qui est à Makemo. Donc c'est Kumuhei Tetuairia. Voilà, et Aratai Musha. Il est à Pamatai, donc bon anniversaire. Autre message avant de se quitter, une dédicace à sa copine, donc c'est Tamali qui nous envoie ce petit message, à sa copine Marie Maifano du côté de Faaa pour lui souhaiter un grand jour, ainsi qu'à son frère qui se prépare pour son mariage. Beaucoup de joie, plein de bonnes choses. T'aurais pu chanter Rosalie, la chanson Rosalie. Rosalie, Rosalie, yo. Rosalie, Rosalie. T'es sûr que c'est ça ? Allez, jingle, ah oui, ciao, demain. Allez, gros bisous, on se retrouve demain à partir de 11 heures, nana.